In Nazareth fadó, bhí ban ann dar a bhanam Mhuire. Ban má ba í Mhuire. Agus rinne sé iarracht an rud ceart a dhéanamh i gcónaí. Cá sí am gach lá ag caint le dia agus ag éisteach le dia. Agus bhí siise comá ag súil le teacht an sláánthóir a gceall dia dá phobal. Bhí Mhuire ag súil le rud éigin eile comá. Bhí sí Scéalta le siúnéir dar a bhanam Jósef ó Nazareth. Agus bhí sí ag súil leis an banis, agus le dul chun cónaí leis ina theach. Lá amháin nuair bhí Mhuire ina theach féin, ina éonar, tháinig an Aingeal Gabriel chuig. Chéad a bheith Mhuire atá lán do grásta tá an tír na leat sa Gabriel. Bhí Mhuire trína chéile, níor hiic sí an banach seo, cad a bhí á ráig an Aingeal. Chonaic an Aingeal go raibh agla orthaí. Ná bíodh agla ort sa Gabriel. Ecin dia thu, tá sé lán sásta leat, grán sé thu, agus inis iarrann sé ort lena bheith agat. Go mbeirigh tú a bhach Íos a Chríst. Ach conas is féidir le sin a tharlú sa Mhuire. Níl fear céile agam go fóil. Teagadh an spirit néamhart sa Gabriel, agus líonigh tú leis an spirit néamh, agus beag do bhach néfa mar sin, agus gléifar mach dé agus beag sé mór, agus déananig sé rudaí úntach, agus beag sé ina rí teaglach Jacob. Agus cogar sa an Aingeal léithí. Do cul cahar Elizabeth, a bhfuil có sean inis go bhfuil daoine ag rán ach féidir le hí lena bheith a cé go deo. Tá siise í féin ag súla lenamh, mar níl éon rud do dhéanta do dhia. Is mise ban óglach an tíorna sa Mhuire. Déan lom mar do ocail, agus dimig an Aingeal.